Былайдан, къарнашларым, биз хайыр алгъан затды. Эшик теберилгенде кимди деп соргъанды. Не айтханды? Менме демеген. Менме десе, кимди мен? Абу Бакрма деп алай айтханды. Эмди адам кимни болса да эшигин къакъса барып, эшигин къакъса, сорулса кимсе деп, атын айтыргъа керекди. Менме демегенлей, атын айтыргъа керекди. Эм да эшикни ачылса, аллынга ачылып къалмазча, эшикни къакъсанг, бир джанына сюелирге керекди. Нек? Эшик ачылса, ичинде сеннге кёрюрге тыйыншлы болмагъан затны сен кёрмез ючюннге. А бизде, къарачайлылада, былай джууукъ кёллюбюз да, алай этип къоябыз. Соргъан зат этмегенлей, къырт деп эшикни ачып, арбазгъа кирип келип къалабыз бир-бирибизни арбазыбызгъа. Алай, къарнашларым, ол тюз тюлдю. Ол арбазда ол адамны ахлусу болургъа боллукъду. Джаулугъу болмагъан адам болургъа боллукъду алайда. Аны эркинлиги барды ол арбазда джаулукъсуз айланыргъа. А сени эркинлигинг джокъду ол арбазгъа эшикни къакъмагъанлай алай кирип барыргъа.